Ok. So, mon bann koleg, mon krwar, in eksplik sa bann kontradiksyon tre parfetman. E petet mon pou zis tous de trwa pti pwen leze lo sa size foreign affairs as well. Ou konnen, Prezidan Faure in fer sorti byen akoz i annan bann pei ki nou pe travay avek. Ok? In donn en brief lo sitiasyon piratri. Kot ti en sitiasyon ki nou bezwen manage en teritwar, konman en pti pei 90 000 dimoun, en pei teritwar pli gran ki bon pe pei Lerop, met ansanm petet as well, e ki bann analiz i montre li ki i annan serten pwen taktik, stratezik ki i pou ed nou annan en sekirite pli avanse dan nou losean, nou teritwar, Losean Endyen ki i vreman vast, ok? Me sa bann keksoz, i pa'n ganny fer dan ler, i pa'n ganny zis koze avek promes. I annan dokiman ki vin avek, ki piblik i kapab ganny akse. I annan memorandums of understanding between the different countries. I pa keksoz ki zis ganny fer, ki zis ganny dir, ki apre nou krwar sa i apel en lagreman. Lagreman verbal, yes, ou kapab vini dir, but memorandums of understanding i underline bann points and bann task ki sak pei i annan pour li fer. Nou bezwen admet ki nou bezwen lasistans. E sa pwen zot in sorti an komen between sa bann adverser. Nou bezwen lasistans, petet dan leterm training. Konnen, ler nou fer nou lasistans dan training larme, nou lafors naval, e petet bann lekipman stratezik ki nou pa ni manufacture. E mon sorry, but we import most of the things. And pa pou fer diferans lo kote bann lekipman militer, nou bezwen enporte all the way from some countries. So, i annan bann keksoz koumsa ki enn ler nou le servi pour rezon politik, pour nou vin dir nou travay ansanm ek tel, tel pei, i en superpower, i annan Lasin, i annan Lenn, et cetera, et cetera. Nou bezwen admet ki dan sirkonstans nou small population, louvraz ki nou pe fer i vreman magnifik. Konnen, nou donn sa legzanp Diego Garcia, petet. I bann landrwa ki pa'n debat sitan for ki nou, ok, lo komansman, pour zot ganny zot lendepandans, e ozordi zot war zot pe soufer anba en colonial power, ki mon pa konnen si annan Sesel ki pe koz avek sa bann colonial powers, akoz sa pa ganny nonm ditou sa. Konnen, i annan bann keksoz ki nou pe fer avek bann zanmi pros, okler, avek bann memorandum of understanding, kot benefis i mutual pour larezyon. E sa i en keksoz senp sa. En politik prop, transparan, e lentegrite Sesel i reste dan tou sa bann aktivite and tou sa bann undertaking ki nou pran pour nou sofgard nou pep. E sa mon krwar Prezidan Faure ozordi swar i met sa okler. Kot li in zwenn serten sitiasyon, e sa i en reminder ankor ki pa'n toultan fasil son louvraz li. I pa'n initiate bokou keksoz ki'n bezwen either terminate or deal avek dan son presidency. So i pa li ki'n vini pour koze about sa bann keksoz, me selman i vini, i pa'n konplent, in propoz en solisyon, in fer sa bann keksoz marse. E sa i en pwen ki nou bezwen fer sorti for li, akoz i annan plizyer keksoz ki bann lopozisyon, bann leaders lopozisyon, bann aspiring leaders of the country pe fer resorti ki i plizoumwen summarize to complaints. Complaints without solution. E sa i en keksoz ki nou bezwen get byen sa. Nou pa kapab vini zis complaint without solutions, because to lead a country, ou bezwen annan solisyon pour problenm ki deza egziste, ki ou pou'n inherit. For example, COVID i en problenm. So si ou le fer joke about COVID, I'm sorry, this is not the kind of leader we need. We need somebody ki ler sa problenm i la, i pou vini avek en latitid, mon pou rod en solisyon pour li. Pa en latitid, sa i something ki nou can brush aside the carpet and i fini lanmenm. So, nou pou koz lezot pwen. Mon krwar sa pwen lasistans enternasyonal, kanmenm in sorti dan Foreign Affairs, pour annan lezot topik ki sorti ladan, be petet bann kandida ozordi zour pa'n adrese, me sa involvement ki Sesel i bezwen fer. I annan lezot keksoz parey WTO ki nou antre ladan, sa bann superpowers i donn nou bann goals pour reach, so sa in pase dan bann previous debates. And ou konnen, nou bezwen demann pret larzan akoz grander nou pei, e sa i vin avek serten kondisyon ki nou, konman Sesel, nou pe fer sir nou pe get byen, nou pe read the lines and in between the lines, si annan okenn keksoz ki sa bann pei i le from us, e nou pe fer sir sa souvrennte ki nou'n lager pour during our independence, nou mentenir li e ki nou pou en pep ki fyer pour dir ki nou, nou Seselwa. OK? Mon krwar nou pou tous lezot pei, lezot topic, sorry. Nou'n ariv a sa pwen aprezan ki nou pou pran nou bann concluding remarks. E pour ozordi, mon ti ava kontan letan zot fer zot concluding remarks, zot tous brefman en pti pe, mon konnen sa peryod kanpanny pour sa voyaz, kantmenm de eleksyon, pour eleksyon zeneral, sa voyaz in vreman kourt. Mon anvi letan zot pe koze, zot dir mwan kwa ki'n enpresyonn zot avek sa peryod kanpanny, ki mannyer zot in vwar nou Prezidan li menm, kapab tous en pti pe lo osi nou bann kandida dan distrik, e ki zot swe pour wikenn prosen, le 24, ler sa rezilta i anonse, e profite, pourkwa non, pas en mesaz lankourazman avek nou bann kandida ki pe debout dan eleksyon. Pa zis Prezidan, me osi nou bann kandida Lasanble Nasyonal. Mon a konmans ek Luigi menm, apre nou ava fer letour. OK. Bonswar. E en gran mersi de lapar tou mon bann koleg la, pour Prezidan li menm, e pour tou bann kandida ki pe fer louvraz fantastik, pour bann ki'n travay, e ki zot in met zot travay, even avan zot fanmir, e zot in donn sa letan, sirtou dan sa peryod difisil, pour tou zot bann zabitan, kot zot in ekoute, zot in ganny kritike, zot in ganny maltrete parfwa, e zot in sibir, e zot pe lager pour en prensip ki zot, zot krwar ladan. Mon pou donn en not lo en keksoz ki nou pa ti ankor koz lo la, me selman en pti pe an bref. Parey bokou lopozisyon an deor i anvi koz lo sanzman, i annan keksoz ki Prezidan i dir. I pare pour li sanz serten keksoz. En legzanp dan public service. Nou pa en parti ki pa acknowledge ki annan difikilte, e nou pa osi sey avoid or deny ki annan serten keksoz ki pa ganny fer 100% pour le moman. En legzanp, Prezidan in dir dan public service, i pou annan en reform ki li pou fer, pour li gete kote problenm i ete, pour nou travay pli byen dan lefitir. Mon krwar sa i latitid ki tou dimoun endividyel, dan nenport parti ki ou sorti, ozordi swar, reflekte, get andan dan ou lekor menm, eski ou feel ou pe donn 100% avek ou leker pour pei Sesel? And if yes, kote ki sa lanvi i rezonn plis? OK? Eski zot anvi fer en sanzman anba en lider ki pa konnen kwa sa sanzman? Ouswa zot anvi fer en sanzman anba en lider ki konnen kote ki zot devret sanze? OK? Parey bann dimoun lontan ti kontan al kot bann dimoun aze ki ti kapab guide ou, akoz zot ti annan sa lakonesans, sa lekspertiz lo kwa ki ou devret fer en pti pe pli byen dan ou lavi. Ozordi nou annan en lider ki annan en vizyon kwa ki anvi sanze. Pa radikalman, dousman, dousman. Pour nou fer li avek sa lepok ki nou ladan. OK? Ou pa kapab fer sanzman radikal. Ou pa kapab vini sanz keksoz, fer li konpletman diferan. Akoz lekonomi pe soufer, fanmir pe soufer, lasyet manze dimoun i a risk.